Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 7 yang terdiri dari Saya Muhammad Rais Kamintemas, NIM 2018-3020-072. saya sendiri Muhammad Qadir Suri, NIM 2018-302-0095 dan samping saya Ya, saya Krisnarwa Fernanda, NIM 2018-30-288. Jadi, tune-up fit tester itu adalah alat yang digunakan pada saat melakukan servis untuk menyetel atau mengetahui dari sudut duel, putaran mesin, tahanan komponen, saat pengapian, kompresi, dan kevakuman intake manifold. Yang pertama tachometer. Yang kedua adalah timing LED. Terakhir adalah kompresi tester. Dual tester seperti ini. Ya, yang kedua ada timing LED. Nah, itu berfungsi untuk mengetahui atau mengatur saat pengapian. Terdapat 3 kabel, tapi yang kita gunakan cuma 1 kabel, yaitu ini nanti kabelnya disambungkan ke kabel busi nomor 1. Nah, habis disambungkan, lalu tekan ada tombol timing LED. Ya, cara menggunakan fungsional tester tinggal mengatur selektor ke arah mana yang akan digunakan. Terdapat 2 kabel pada fungsional tester, yaitu merah dan hitam. Ya, kabel merah dihubungkan ke negatif coil. Kabel hitam dihubungkan dengan negatif body. Ya, tidak. selanjutnya adalah alat yang bernama kompresi tester. Seperti ini alatnya. Kompresi tester adalah suatu alat yang berfungsi untuk melakukan pengecekan tekanan kompresi pada mobil atau motor. Alat kompresi tester antara mobil bensin dengan motor diesel berbeda karena tekanan kompresi motor diesel hampir 2 kali lipat dengan motor bensin, sehingga diperlukan ukuran tekanan yang lebih tinggi.